Tá an dóchas briste amach i Luke Culhane agus é ag leanúint cosán a athar le ceamaraí agus scannánaíocht. Anuraidh do stiúraigh sé féin físeán gearr ag léiriú an damáiste a dhéanann bulaíocht ar líne. Daoine gan aithne gan aird ag díriú maslaí trí chóras na hidirlíne ar suíomhanna sóisialta. Tar éis maslaí a bheith dírithe ar Luke féin, phacáil sé a threalamh agus thug sé fé shráideanna Luimnigh chun a fhís in aghaidh bhulaíocht a chur ar líne. Fís a léiríonn an dochar go fisiciúil a dhéanann na maslaí agus ag tabhairt comhairle do dhaoine óga conas déileáil leis. Déanaim an editing ar seo. Is é féin a chruthaigh, a stiúraigh agus a dhein eagarthóireacht ar an bhfíseán. Cheana féin tá os cionn leathmhilliún duine tar éis féachaint air agus suas le 3 mhilliún ar shuíomhanna eile. Tá go leor suim curtha sa físeán, a Luke. Yeah, tá mé tar éis a bheith ar Sky News, Fox News America, Toronto City News agus Skype go Cape Town, South Africa. Agus cén fáth gur ndearna tú an físeán seo? Theastaigh uaim aird a tharrac ar online bullying. Dúirt a athair Dermot go bhfuil gradam eile bainte amach aige Luke agus gur cúis mhór bróid dóibh an méid atá bainte amach aige. Play your part by using stop, block, tell. When Luke set off and made this video initially, he thought, look, if I can help one other child, it will be a job well done. Now, in a million years, he didn't realise how fast it would snowball, so within 24 hours it had gone worldwide. Dúirt sé nár cheapadar riamh go mbeadh oiread aird air agus gur rud maith é chun aird a tharrac ar fhadhb atá róchomónta anois ar shuíomhanna áirithe do dhéagóirí. Tomás Ó Mainnín, Nuacht TG4 i Luimneach.